Aquí estamos, chicos, transmitiendo desde la tormenta. Está helando desde acá. Esta es nuestra aventura del día de hoy. Estamos acá totalmente congelados. No se ve la calle, no se ve el andén, las casas es un solo. De aquí para allá puedes patinar. Necesitamos zapatos del hielo para venir acá. Mira, él súper feliz, él está contento. Pero miren, chicos, no se hace nada. Nomás se resbala uno ahí. Pero no hay casi nada ahí.